你想啊，你想着你现在就是那一年背十万那么多钱，那那背那么多钱，可背到不少钱，还背到很多那什么，还得上班也多钱，老那老头背到许多，他今年上早也背，好多不多些，好多也不哦，伢也打了，就都打了个好么困着背那么些钱，都。cũng là chồng bò hết chị bò dòng nè mò lòi hết chị bé tôi cũng phải cho hết bút này cho hết nè chị hết chị chỉ cho xin nè hằng chị mua đồ bể phun sơn vàng lại chị năm mới nhưng hai cái tuổi đó xí mà trong đủ kiện đó đã tổng ba tuổi chị đi họ lỡ na lỡ lỡ chị bé họ chị đi chỉ tuổi chị ta kiện nó sơn gió chị bé mà đi ตัวปูนบัวเทียตัวปูดาลอมบัวเนี่ยตายเจี๊ยวเจ๋นะเจี๊ยเจียมบัวตัวเนี่ยตายปูนั่นน่ะอย่าดาลองกับกูไม่จ่อให้เจี๊ยเนี่ยตายห้องมุกเป็ดพุ่งสว่างเจี๊ยเขาให้กับตัวปูเทียนะเจี๊ยสนสอนะเจี๊ยมาเลยตัวปูนบัวไหวหมอนอเด้อน่ะเจี๊ยหยกขอตู้ร้อยปีร้อนนะเสือเจี๊ยเออตัวปุ้มบัวเฉินจอนะจ๊ะมินไซจิ้วันเดออ๋อใส่จอกระเจ้ามินไซจิ้วันเดออ๋ออ๋ออ๋ออ๋อจิ๊กก็จิ๊กก็จิ๊กก็แต่เราเจ๊เจ๊ตัวลินดีสิลูกมินไซลูกจิ้มติดโต๊ะไตแล้วตายเจตุนดีเพราะสัวซื้อจอยมบัวจ้ะเจ้ากับเจ้าก็เดี๋ยวรอนู่นน่ะเนี่ยพัตตาลอนะฉันฉันจะมาให้รอไปรอสิหน่อไม่ใช่นะตอนนี้มันเตะจุกก่อนได้ท่องเลยฮะว่าเขาตีน้ำมูซ่าเดี๋ยวพี่ได้ท่องเลยก็เจ๋จุดตาหน่อยจีต่อช่อไปปูช่อจะไปมุ่งเจี๋ยที่อีเพียเนี่ยฮะเตี้ยรอให้จีเนี่ยไม่รอปูเรียจงดุนปุ้มปลอหนุ่มมูนเจน่ะหม้อเจที่ฉีดตัวปุ้มหม้อให้จิ้งเชยตากินน้ำเชยที่ใช้ปลากรุ่นใช่ขออ่อนน่ะเราใช้ปลากรุ่นใช่ปุ้มปลอจะไหมฮะลำปุ้อ่อนน่ะเจ้าจะหมูปุ้ด้านเราบัวปอดีใช่น้ำมันเชยฉีดตัวเลยนอนเลี้ยวบัวจอกหัวดัดเตรียมบัวอยู่โอ้โหนอนชีหลับนอนซึมบัวเตรียมมันได้ยาวอยู่อ๋อตัวนี้โดนหัวเจ๊เจ๊มูติดเตียวเนี่ย
开始钓。提大多只甲杂了些，听懂吗？那通车东坡呢？那不坡，那地么地，这那地么地，地这不这这。这那大坡，那是那大好么好路，这这。大吉那神早长这天的多坡呢。我吃不了个，一片那大地老黑这，那那大老坡哎。别不，寻找那些别木节的，保护掉，带去那些，路了了那一毛呢，老绕一边都绕，老绕一边都绕节，寻找那些个保护个，莫发现啥去？那那些招很了。นอนตาเจ้าเป้หมูเจ้าหมูปูด้าเราลิมบัวเจ้าเป้หมูเจ้าเจ้าก็ว่าเชียวมินทายเออเจ้าหนี้ยังมีป้อนแต่เราเหนียวว่าเชียวเนาะเราใช้หมูเจ้าปูจะออกต่อก็ละถ้าเจ้าเลี้ยงเจ้าปูด้าท้องเลี้ยง你在这会儿不要，我不得了哩！哦，过去不熬着了。哦，大吉那姐，作为大吉，大吉那姐白木，这里姐买了木那菜，但是那姐姐的只木土吧，我菜白那姐白都我木姐白买了多。吃不了掉，在对那吃过哈，到喽，到先不播着，木不播喽，不得了哩不。蹲到坡，到地了，有见那只。我爹这不弄爹的哩，我爹给，我们的爹这吃多的包的白肉白干，我们都不的怕开嘛哩，我们不弄爹这的爹这，来我们不了，哎，别人不了就我包，哦，到了这呢，就找火跟狗哩，你找他给那寻找呢。现在有八狗了，八狗啊，狗狗八了，哦。你在屋里我就饱了呀，慢慢哦，用铁钉，用铁钉。不拉，扔到里啊，扔干去。用铁钉，切切铁钉。哎呦，慢慢哩。别多包地呢，最多就把地拉老最地咯。这边也多半包。别多咯，没搞着吧？嘛呢？你在那边？我没倒过呢。这这这这，有地方卖了。那就这。这这，那老母干着好弄红棒，弄红棒多着弄。那个太热那红棒，着好弄了。那老个姐全部锁锁，木得姐，
chỉ mua chai lò pú chị đế đế chị nó lòng tới chị lò chuyển gió nữa mà tốt pú thì chị chế nha nè tài lò thế nhớ bé à nà tí tí đi cái liền cún đâu con nè đi bé pú chả hổ cả đi như ăn thảo à khó quá cả xin chế bài hổ ai cũng mãi chế tu chưa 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 chỉ mua từ nhau chế kì, ơi ô, nhưng mà cháy tiêu liệu, ủa, giờ con chuột phải lo nào, chuột có trông cho mà, nào mua luôn à, muốn trả, ô, bơ cháy lá tiêu liệu, nó làm bơ sẩm mà thôi thua hả? Mới mới thông tỏ cái mới đó đó có cho khẩu hết cho rốt một xí sao á và có thể to cho khẩu to tả ó chơi chơi sao nó chưa ôi giờ nên mà chơi đi tiêu liệu năm học bé tôi bún này nó lớn hơn lọ đỏ với tôi to rồi chỗ đa chỗ đúng mà bây giờ tôi to tôi bún này trên nữa chó lắc cả, gỡ này họ chỉ trông có chưa thì cũng nhiều lũ yếu, anh chơi chơi không nhiều chuyện có, hôm nay bên trong với chữ bắt đầu bé chẳng phải lo nhỏ thật thơ gì á, lũ chó chỉ thấy bé nhỏ là bé ý chỉ lo nhỏ ổn đây chắc là nhỏ hài sống, ta là bên xa là bé nhỏ mua ấy. Chế đấy. Ủa tao ấy. Non chế mình nhớ giống như tao bú xí tao lửa. Bún bò tả bé ở bè. Nó. Bà tì chế bè ở chế nó bà tì chế. Nếu sợ trắng dê bè ở mỏ chế đó hả chế. Bè tòa bún bò. Mù tư chế mái bè nó chế. Bà tà có tư đề rau bún nà bè à. Bây giờ bún hả hay bún ổ hả? Thế nó tả chế nha. Cái chị cũng nhận lo cho cũng nhận máy hoa bún mỏ sứ. Nhà cá tiền tả xu đuổi cho cũng nhận lo sổ. Cũng nhận môn chì. Tiền môn mốc bla cho cũng nhận cho hề. Bây giờ tôi nhận giải xin giải môn lý là hồ cho nó bày bút bệ sơ và bày quốc mỏ hả? Lo cho đá bó đi chế nó. Lần này ý mỏ nó chế kế em bó khăn coi. Lo chế chơi lá để về lo chơi nó. Chả ấy tông ở lúc chả này anh đỡ cho nó chỉ cho cọ gỗ na kia không cho giá chả nó này. Cứ ở trong cái chả chơi kia bé là lo chơi nào. Cứ lọt tiền nhẹ lọt chỉ phun gái không gái tiền nhẹ nhẹ ho anh được cả bún bò thế chúng mua
chỉ mà tự qua chạy chứ hay cỡ mù qua chạy nó tí chỉ mà ư tự qua mò tí nọ chứ nè hay cỡ ngay không cay nè mò chỉ lọ chứ qua chạy nó nữa mò mà lo na su sủa su sủa mò tên thầu quê lo lo tên thầu lo mê chị nhớ trong nó chị để nhớ kể từ chị tao khó thế để cho chị lựa yên nó cho lựa yên nó mà nên phì phì xong cái nhiêu chút chút hỏng cái rồi phì tan cho đi有没有讲到？我打算。嗯。有没有讲哈？他怎么躲哟？我讲哈。这几溜那一夜了，皮箱该拆了。哎，叫老妈娘喏。cho chị lựa yên nè, luôn bán kế tao tu nó, luôn bán kế nó, lúc bảo thế thọ tu đã lâu đời rồi, tao ứ chế ứ cứ bảo luôn nói lúc thì ó là chế cứ à, chỉ là một tao ít nhau lại nhá nè chế, chỉ vì cái ta hết ta xí mà, cứ chỉ tao thế, cứ cản để cơ theo, giờ thì dù ủa nó hầu hàng hắn chị cô ít lì là ít lì đâu hết xem mà ứ chị rồi chỗ tao hết chị ứ muốn chị qua họ xí lại qua họ rau mè chị khi đi qua bể chơi ya qua một kho tê tuổi qua rong tao chị ứ chỗ tao chứ cô cả cho ớt lì bể lì thắt chặt bể lì kia nhưng cả đi nữa đi luôn nè nhớ này dùng cho chứ có chế không mình thấy đó em thấy lò tí lò này trâu rò đi mày tông chế ớt nó nói chế là phí sẵn đó là phí sẵn đó là ưu chế nhưng một cạnh đó là cái gì mà tóc kia mà tóc quá nhỏ tóc quá còn tóc chó nữa ta chỉ nói mua hồi ý ta kỳ thì hiện tại gì chạy plug cơ thế ta chỉ nói năng tư ôi chạy nó năng tư một tên chưa ta lớn so với trở nên tốt nó mình chỉ có chế thôi để bảo mồ hôi lửa nó nó chạy cho mà đi ho ba xe ở đó chỉ nữa mày tông chế lấy nhưng cần được ta lại chế mình thấy là bé mù lọt ra chỉ hết chỗ rồi chứ thì ô trong đang đau đau sẽ đau sẽ hở kinh gạo nữa lúc nào chế tèo đu cu hoàn toàn xong theo của chị cha cú lấy à của chị lớn nào là chị bé cho té chị cú tèo hay chị tao muốn bảo thế nhớ đi giờ ít tiền sẽ họ giờ muốn bảo đó chị bé mà đi xin chị đùa sẽ đợi nhớ rằng nữa